Ranta ma'u e ruhabe. Tututui kaworone ire to mamah koru wano. Naulhar kenie nie ninatatabe ta ma'u. Ure tenam pepe nunua ta veo a nie o ma'u. Hure na pepe inie pa awo tue niko. Kabo pinihi trom tu hawa au nau a were yo ihim. Were tenam pepe nunua ta veo o totehe nie o ma'u nako. Were korone na roro kenie. Nie o pihen en kapur en na nam nunua kario lavalui pepe. Kapini hibe wun na haba au ta roro o were kotaroi. Huri kabotaroi na trom huri tu roro karone au. Tunie ite toturi lai nunua ehe. Nunua ehe. Matia na tano a tur in hibo. Matia hibo I tautai na ato au. Latauna I tautai no vei na tolon roi na tano. Nie no were talene teh meme arapua. Nie no vei I matai maho pahia roi tu vitu. Tautai nie no mau. E nie no hab inira tu haba au bun. Nunua rua. Tui nai atua. Tu haba au kamai tabo were ihim ire tornonoo la tui nai atua. Na tui nai atua nie na tui ta nonoo. Otopele tu tueni na pepe. La pepe marua nai atua nie tu tui nai atua. Pepe marua nie o tui huri eni atua. Tu buene halana ina nana woke. Tu hawa awun tu ire nie to tui mau o. Atua nie na taroi tu taut wun. Nunua tolu. Turi ina tai. Tautai o turi ini no tai tu hawa au wun. La nana tui na. No tui la moe. Were na moe a piheni. Na moe a ve pele inie na werei. Na tahe la bue inie na. Nie no tui la tano. Were na pihen. Na tano nie o ve pele inie na werei. La tauna no tai tu hawa au ta mauri pele tu mati la tanu. Tu manu la moe. Tu tawa au. La bue ikenie. Tau tai o tai tu ha wun. Tau tai o te prowa inira. Tu hawa au na tai rai. Huri tu hawa au wun to ma wano. Nunua vati. Adam nei iwi. Tau tai o tai tautu ta matia. Ale ilabina ta matia. Nie no tovi inira. Adam ale iwi. Nie no ure na hui ihira rua. Hure na hab ini tu ha wun. Nie no tayau. Tau tai o tai na uma ta mamaha koru. Narai ta arua. Ire awo to rua a.
lauma tunie tautai o ale al valuira en ale no tuitui valuira en. Irerua rai valui tautai. Tautai o tam in hira rua irapinihi an tu wanana a wunwun lauma. Na ao ehena ire ato in te wanana. Lainie wewene muna ivalui vaalo ho ehe na heene itamat wakui e nie no hive ile raita arua la lolono uma nie no tuitui mamaha hi atam e iwi ire rua ato paurono tautai ire a en na wana au tautai a pul ore tautai o were ihira rua ire ato en were ire rua iro en na wana au ta pul orei ire rua ave na habah koi lan no oi tautai ale ire rua ire ave tuhi na nara ana ehe ta amamaha walui tautai tautai o kolele plai atam ne iwi lauma ta amamah koru o tur in laran itunie tu tau tu latano ire to wawo tu haba awah koi walui tautai ale oveira ire to parawu pati ini huri na haba au tunie muna tunko wei ite to rone wah koyo ite to rocho ale tu tautu to mateo Nunua 5 Ken nei Ebel Adam nei iwi ire rua matura ta tautu o ruana here rua irai Ken nei Ebel tautai o cheche in vano tu haba au i Ebel awawo nie noto har cheche in tu haba au i Ken awawo Ken onono wah koi i Ebel ale nobiti wun i Ebel tautai o ure na huhui i Ken huri tu haba koi i Ken awawo i hinana tahina tautai o talkara were tu tautu to vau tu haba koi tautai o taroe na veana ehe waluira tu tautu pe tu haba koi nako to tenwe en tu tautu roi tautai Nunua dimarawe hep ta hui nainoa la tauna taon o tawere ta avano muna Adam ne ire rua tu wunura tu valuira o tawere vano ire to vao tu wuhai bune ta wahkoi o vei tautai o to cheche valuira ire wun to vao tu ha wahkoi ale ire to roron chichichi ini tautai ale ire to vao na tu ha wahkoi o vei tautai o trom in na vei wahkoi inira roi na tanu ta hui loti I tautro ehenako nie no taroi wun pano I tautai ale no papa vrono I tautai na ehene I noa tautai o were I were noa atai te hepta hui huri na o harcholo a la lolono la ran ina tanda hui noa o leb na tanda were no tai in na hep tunie
Laran inoa atai en na hep tunie. Nie no were en ihira tautu talene. Tautai nie ne huhu inirapa tu tautu taabau o tu bune taabakui. Tautai ihuret pa te tanda hui. Petu tautu tu ire toto taroi na harpa pabrono latu tui nai tautai nei noa. Ale ire toto taroi na hori latu buere taabakui. Nunua raberua. Tanda hui ta luluen tu habunbun. Tautai o labi tu tawa au ta nono obe ihin noa. Alei noa o urere la lolono hepu. La tauna inoa nie irenei nana lavina. Ale tu matuna ta tautu o tolu. Roi tu nara lavina ireto haru la hep. Taut o raptol na la lolono hepu roi tu tawa au. La tauna tautai o huere na chinon vanua ina hep. La tauna ran raverua tautai o vei na uha ta huei ale no levi na tan ta ato la vavana tano o ha elon. Laran ta nawulbati na tan o luluen tu woro wunwun. O lui were te tautu abo pinih mauri were no to au e cara lahip. Ire wunwun to cholo la tanda hui tunie. Inoana roi tu wununa ire to mauri huri ire to tromiei. Ale ire to papabrono ihtautai. Nunua raptolu. Abraham, Sarah, alei Isaac. La tauna taon tawere obano muna. Tu hupe noa ire tobe tawere latu wunu. Abraham nie la wunu ihnoa. Nie itautu o ehe nie no taroi wun vano. Itautai aleno papabrono ihina. Taudai obe na patpatui ore ih Abraham werei na wun ihina. Lateran aboveo pa apinihibe te woro waitin. Abraham ni nana labina irerua otrotehe te matura. Pe irerua ire otrom aura innei na tui tala nai tautai. Vetikel naran ni Abraham ne Sarah irerua awarewarehe. Makamuna irerua ire o har ose imuaru tautu o ehe. Pele itautai atui tala inie ihirarua. Ire o tsur in na heene i Isaac. Tautai atala inie were inie ne itue nirapa tu tautu taabe la taui Isaac roi tu wununa. Nunua rapat. Moses roi na tui oro nai tautai. Tubunui Isaac ire to ve levi na woro ta hui. Ire to tsur ini na heene Israel. Moses nie nonoo lawun ih Isaac. Nie no trom aura iniei no papabrono ih tautai. Larano ehe tautai o tobi Moses were nie neha lapat wuti. Ale tautai o tui balui. Tautai
o ura tu nana tui oro ih Moses were Moses ahar huhu in tu tautu. Moses o mula la patwut roe tu tui oro nai tautai nie na uliau latu talvene hula. Tautai o taroi were tu taut wun ire tahar papa brono latu nana tui oro. Nunua hanabulu. Tutui oro o hanabulu. Tutui oro I tautai a ura ih Moses toh mabano. Tu tau ta alta una tui oro ni tautai a pinihi tuenira. Ke ire tu tui oro nai tautai. Ite tahtaroi bun o ona in o rorono in I tautai ta halui. Huri niena I tautai ta tina. Ite ato vau tu nunua ina tano ite ato tiei pao ini o ona inira. Ite ato pini hitobi ini na heei tautai late vue ure autro pihen na rorono hina. Ite ta la tsuri teran la sande ite mana ite o ona ini tautai. Tumaruhu ire ta rorono ta o ona in tu naratata tu naraaki. Ire ato viti I tautu ta anono abo mati. Ire ta telekia ire ta tovano nunura valui tu tautu ta anono tu lavina ta anono. Ite tato hio ite tato vau hioi tu tautu ta anono. Ite tato papalio toile te haba au narata anono ite to taroi huere inata in pua. Nunua hanawul tuma huhul ruwa ina habah koi. Laran nai Moses were te taut ovei te haba au bah koi nie na huhul ruwa in de malawau ina sip ih tautai. Malawau ina sip no mati no levi na tonoi taut avei na haba au bah koi. Na bue kenie ire to vei huri tu tautu tah tomiei inie noh maruabano. Tavo vei na habah koi la nooi tautai o vei tuhi na tui oro nai tautai. Imalawou ina sip nie na mata o Nie no na mata o O pihen eni na hawai au tanono. Na huhul ruwa ta ahuei abo vepako. Tautai o tui tala ini matuna na uhuret hibe pa. Yesu abo hibe latano nie ne hibe puele na huhul ruwa kenie. Nunua hanawul tumarua. Ire dobe na tui tala inata tuen o Na taon o tawere o vano muna. Angelo o no la tolon no leve na tui o vano maruhu lavina. O atro hari te tautu. Na maruhu lavina kenie Mary. Mary ire ta tui oreim werei ne telekia pa tauto na hene Joseph. Angelo o werei Mary
talene tautai o hibe mau iniko vano. Koi tiana pa koi pava inpa te maru tautu a ehe. Makamuna ka ure na ehele Yesu. Pei Mary o were ihi angelo talene inau otoharu te yei te tautu. Pena haba au kenye i habaibe mana puele nihiku. I angelo o tam in na nana tui talene tamat merua pa ibe ihim. Huri maruh kenye ihim nie nei marua. Nie inai tautai. Etu taut toi tobi in pa imatui atua. Angelo abe mana matui au muna ih Joseph la nura poro poro o ehe. O were ih Joseph talene. Joseph kato matao ina levi Mary puele nam lavina. Hur na hab au kenie apoheo latiana o no ih tamat marua. Nie nei lepwa te maru tautu ka ure pa na ehene Yesu. Yesu na ruui ina vei mau ini. Joseph o levi Mary puele inana lavina nie noto nura valu yei vano oholarani imaruhu kile kile oho. Nunua hana wultu matolu. Yesu oho. Larantu nie maliha o were ihiratu tautu ire tahvano latu tonoro tata olo. Tonoro nara pupu. Huri tawebira. Rai Mary ne Joseph ire ahvano la taon e Bethlehem. Laran itunie ire avano oho e Bethlehem te tonoro were ire abo toa a o totehe. Ire oile na woro ehe pe na woro tunie na tonono an ani nara tawa au. La woro tunie mu i Mary o pava in i popou Yesu. Laran tunie la pon ina i angelo o ehe o hibe hapala ihira tuenira tautu ta hab inira en tu nara sip sip. La lonchara ta to tebui o ehe. Angelo o were ihira talene na o lev enbe ihimiu na tawe ta mamaha o ehe. Na tawe ta mamaha nara taut hunwun. Arat i taut abobei mauri inira tu taut ho oho ihimiu. Nie Yesu Kristo. Tu taut hab inira en tu sip sip ira te were utrenira tu wuhai angelo to hapala la toto to huhu welo to cheeni atua. Tu taut hab inira en tu sip sip to were ite te vano Bethlehem. To ile na habai au ta tapai hapala. Ire to ile hivo Yesu ire to vano were ihira tu taut wun. Na tawet Yesu ire to ronei. Tu taut wun to rone tu nara tui ire to utren to wah inira. Nunua hanawul tumabati. Yesu tautu ina huhui. Yesu a maurha lavano arai Mary ne Joseph. Na taon ina o tikeli hanawul tumarua. Rai Mary ne Joseph ire o levano e Jerusalem. Nieno tui huri tamana i atua ihira tu taut huhui. Ihira malmaliha nara taut. Nieno papa brono ihira
e no uhi hawa au o ihira. Ire to pana tur ini huri tu nana loloranta hui ini atua atau au ihina. Na taon Yesu atikeli na wultolu no tur ini na huhu inira endu tautu I atua. Taut tawere to tromi na nana huhui. Ire to altauna. Tu tueni na tautu ire to tromi. Ire na loloro o wari en. Nunua hana wul tuma 5. Tu marikel na Yesu. Yesu na huina ta aura a ihi atua a urei ihina. No vau tu marikel o tawere. No vau tu tautu ta roto to rone mau. Tu taut ta matavuho to rio va arua ina. Nie no vei na tahe ta raa o ve to malum. No ali la tahe. Tu tautu ta aile tu margel Yesu na vao ire tawere to trombele nie ive tata olo ihi atua. Ire to utreni to wahenira la to haba au nie na vao e na wereyo. Yesu nie o tai huinau huren na tueni terua. Nunua hana wul tuma 5. Yesu orone bahkoi. Yesu o vau tu ha ta'amau o tawere. Tau tawere toal tauna. Nie no tuen tau tu tawere. No huhuyo tu vue atua. Yesu no hive huri na pihen na taroi na atua ihira tu tautu. Hur na utirabe ihi atua. No tapui vau vano tu ha keire. Pe tu maliha to lololo hui. Loloro o aura pati. Ire toto trom taatina in werei atua o huret hibe. Ire toto taroi na werei. Ire to vei tuhi na tui oro nai atua. Ire to vei kule la no oi atua. Tu malia ke ire to vao tu tui hio huri Yesu. To ve tu tautu hab to kau Yesu. Tu taut hab to chabit Yesu. To rupi ire to ure na hunu la patuna. Tu ahe netira ire to uruin. Kawotrom huri Yesu imatui atua. Nie no tai huinau hur na vei vahkoi in tu taut ke ire. Pe no latsur puele vano na. Huri no tei e kenie. Na ruailana na atua a puele muna. Werei ire tavo vei puele in ihina. Nunua hana wul tumaraberua. Ire to nila Yesu la abarepeten. Tu taut ina vaalo to nila Yesu ovano la abarepeten o ehe ire ta yei la au. No tilo a vavano no mati. Laran inie matia na naravue ina mwele wun taut ta veituhi na tui oro. Ire to nilaira en la abarepeten. I taut orua ta veituhi na tui oro. Ire to nilaira roi in Yesu. Pe Yesu nie noto tautu ina veituhi
na tui oro nie noto ve kule te hab au. Yesu o levi en na huhu ikenie na nata. Ite wun to ve kule. Were ite ta hemati ini tu nata ve kule. Pe Yesu no hibe ure na maurina no wol plaita latu nata ve kule. Were tautar hai tu nata hak wakoi. To la tsurira vano e tau. Atua apinihi talkupa inita. Were kotrom tatina ini Yesu kato mau la lolon limana. Nunua hana wultu marap tolu. Na turha na Yesu lamati. Tupalui baalo na Yesu ireto trompuele in werem ireto ve vahkoi in vano muna Yesu. Pe otro laran ina Yesu amati. Tuvaluina to lev na epene ta amati. Ireto ha ure la papa hula. Ireto rope ore na lon pana papa la hula hui. Naran orua o hala ore itol ina yes o turha la mati. Tutuenira lavina ireto vano la witap. Hurina vau tutuenira vue ina woto. Ireto vano ohola woro ina ta woto ye a Yesu. Ireto ile na hula ire tarope inei na lolon papa to watiti plai muna. Na epe Yesu otro amuna. I angelo orua iro hibe hapala ihira iro were ihira Yesu maurmu. Rai angelo iro were ihira talere inie noto to nie no mauri muna. Yesu otur mu lamat. No tapuna pihen nie I atua. Yesu mauri arat. No lui na hui tamat pahkoi roi na mati. Nunua hanawul tuma rapat. Thomas Notromi. La tauna turha na Yesu lamati. Nie nobe mana ihira tu nana ulwou. Nie no tui valuira no an valuira. Tuara ulwou o ehe na ehene itamas. Nie noto harto valuira ala rantuni. Obei noto hartomi Yesu na maur haamu. Nie no were ihira tu tantuenira ulwou talene were ai harile in na mataku. Tu wawa inanila ai hartikeli tu wawa ai binih tomi Yesu no mauri haamu. Sande obano Yesu obe mana ihira tu nana ulwou wa arua ina. Laran itunie Thomas o to o valuirai. Na ile Yesu no tiei pao hibo ihina. No were talene nak moli nak atua. Thomas na tromina atraurua. No trom taatina ini Yesu no maur haamu. Yesu no were ihina talene. Nigo kotrom hur koileau. Pe ire ruta otro hari leau. Omao tatrum na bune atau hira. Nunua nabulrua. Yesu ha latolon.
La tauna turiha na Yesu la mati. Nie nobe mana I hira tu tul tautu. Ire ta ilei, ire ta teyei no maur hamu. La tauna ran na wulbate na turiau haa la mati. Yesu o mula haa la tolon. No wawun wunu tu nana wauma na hibe iniraei la tano. Yesu o were talene kamiu tabano beira tetu naku tautu latu woro no hai. Kam dahuhu inira na papa brono latu hawun wun nao na abwereyei ihimiu. Tu nana ulwou toilei Yesu o hao no haa matapunu la moltoto. La tauna I angelo o irerua. Iro were talere la ran o pa Yesu yau hibe we inba la hala inie tun na haa we inie la tolon. No habe ruailana in en na woro hurira tu taal tauna o. Nigo ko har tromiei mol Yesu ko har al tauna o. Nigo ko har ruailana in en were nabohibe warua ina. Nunua na wulrua tuma ehe. Ako betai. Hurhawau Yesu mati la ako betai. Yesu mat la ako betai hur na vei mauri ini. Tu tautu latu nara habah kui. Yesu noto woro vei te haba tabah kui. Na ako betai huri na veita tawa tom tei. Yesu mat huri na lepla enita latu nata habah kui. Tu habah kui ta ten wete en I atua. Yesu ni ta marua. Tauto ehe te habah kui ihina okula te. Yesu I sip ta malum nai atua. Niemu no ve tam ini. Nai pene huri na nata habah kui. Were ite ta tomi Yesu toi la tsuru tu wete tabah kui. Atua apinihi tui malum inita. Yesu pa iveita ite toi ve matui atua. Tuhano ha ite ta ronere en apinihi tuenita hure na tei o Hawaii vau ini tautu na wobe tau Yesu. Nunua na wulurua tumarua. Hala orua. Yesu no huhu inita na hala ina mauri ta toret. Laran matia ite to taui enna na hala ta hui. Hur tu ha bahkui. Ite no hamu to wun wa bahkui. Na ha bahkui tunie ite to tikel a ihi atam. Na hala kile o hao ihi atua. Na mauri ta toreti o to au a la tolon. Yesu o were ihita talene ite tahare alue in la hala ta kile. Na ite ta pinihi be alue ini were ite to por enita latu nata habah kui. Ta trom Yesu no mati la ako betai huri ite. Na tautu o homatau ire toto taroi na latsuru tu were tabah kui. Na hala ina ha la tolon ni o kile ri ipati. Ihira ire toba huru ina vano we in en na la hala ina
habkara. Lahabai hala iniko ko harbano we in. Otoma pele were iniko ko tui valui atu-atunie. Ka were ihina hi atua ta halui nigo ko marua lui. Nau taroi na were tai ini ihim. Nau I ta'wah kui. Pe nau tromie Yesu. No mate la aukopetai. Hur na lep plee niau. Laepe varmahi. Ina naku hawah kui. Arom ka tui malum iniau. Ka yau ai har mana. Latun naku hawah kui. Ka lebiau. Nabo harbe matum. Werei ai har halwe in lahala I Yesu. Ai harha ihim la tolon la ran nabo mati. Holo himoli. Nunua nabulurua tumatolu. Tumatui atua. Yesu obe na tui taroi. Obano ihira latu patui bunu. Latu woro. Latu lue tana no. Ihira ta tromi nie. Obe ire tobe matuna. Iremu ire to alwe. In en la hala ta kile. Ta habwe in en la tolon. Tumatui atua. Ire opele na patui bunu ta hui. Ire tu ta tanauna manei ire tu ta tina. Te nara manei okula. Ire tu ta epe loo, tu ta epe hulu, tu tautu, tu lavina, tu maruhu. Ire nop hai, tobe ana ehe, ihimoli Yesu. Nunua nabulrua tumabati. Barua. Laran Yesu atau au latano. Itautu ina huhui ta hui ina sukulu. Ho ehe na hene I Nikodemus. Laran o ehe. Lapun itautu ina huhui kenie. Obano ile Yesu. No hitu hawa au ina te I Yesu. Yesu o were na hawa au o ehe ihina. Talene were tautu o taroi na to lawunu I atua. Tautu kenie ahe oho varua ina. Larantunie ite ta oho ihinata aki. No veita ite to harve ruu. Lawunu narai tata ne aki. Tunie la mauri arati. Lawue tunie tau harbano ruu. Lawunu nai atua. Ite tahi oho varua. Matia ite to oho laepe lai talmete. Pe varua ina lai talume nai atua. Lai varua ina were ite to oho lai talume tapu nai atua. No ure ihita na maur taarati. Na maur Yesu ite to tikeli were ite to alta una. Ite to be nana tautu taarati tu taut nai atua. Nunua na wulrua tumalima. Tamat marua ohibe. Makamuna Yesu oha latolon. Nobe na tui tala ihira na naulwou. Talene ne huretpa itamat marua ihibe ihira. Latauna ran hanawulu. Yesu hahibo latolon. Tu nana ulwou tatoa na ehe hau. La woro ehe. Ire to utrenira. Torone na tumuna hawa au.
o ehe o pelna lan ta aura. O hehereo. Ire toile na haba au o ehe. O pele nabi o kara o. Latu patura ulwo ehe vete. Tamat marua o hibe. No tawere ihira o pele Yesu. Awere ye mu ihira. Tauto tawere. Tu ta ina woro ta nono. Ire tato au a. E Jerusalem. Larani tunie. Tulwo ta tikeli na hui ina tuitui. Latu lue ta nono. Ire to tuitui ihira tautu. Ina woro ta nono. Latu nara tui tata olo. Tulwo ta werei. Ihira tautu keire. Tu haba au ta mamaha. I atua awawau muna. Tauto ta otar waror watolu. To har ai lolo ihiesu larantunie. Latano arati. Tamat marua o veru. La loloro taut wun. Ta alta uyo. Tu bue ta mamaha na Yesu. Tamat marua o ure na huita. Ite ta papa brono o Yesu. Ite ta werei en Yesu ihira ta nono. Nunua na wulrua tuma limarabe. Halial la memeara. Were tautu oto har ai lolo Yesu. Nie o pele I tautu ta ale la pon lo. Pata were nie no kule na hala. O pata were nie pinihi chobi. Huri ototehe te pulana. Abo pula la halana. Were ite tototrom aura ini inata moli Yesu. Ite tabe pele I tauto ehe. Ta ale o la hala la ran o ehe. La maho ta hui. Ni pini hile mawin na halana. Nato pini chobi. Were na hala oto mau. Yesu o were talene inao na pula inatano. Were te tautu o alta uku. Nie nato pini ale la pon lo. No hureti italume tapu. O tinnere tu tautu ta har ai lolo I Yesu. Nunua nabulrua tumaraberua. Taut ta arati o ehe. Ite ehe ta alta u Yesu. Tobe tautu ta arati. Nieno taroi na pavrono. La tui nai atua. Nieno che to wahi. Huri atua o leplai tu nana haba au ta abahkui. No ure na maur ta arati ihina. Nieno to taroi na vei te haba au werei abo vei atua au rone bahkui ini. O vei werei no har ai lolo I Yesu. Nato pinih levi te tautu te labina nai te tano no. Nie nato hibaba alo. Nie nato papalio. Nato tiei pao ihi te autai. Te atua tano no. Tamat marua o ure na hui ihina ne latsuru tu vue bahkoi. Ina kabera ne vau tu haba au ta mau. Nunua na wulrua tumarap tolu. Tu bunu na Yesu. Were te patui bunu o ehe o alta ui Yesu mamaha o. I taut tunie taroi bano inana labina. I labina o na mau ini nana tautu. Kenia ina na haba au na tui nai atua
ahuhui puele iniei. Taudu ire nei nana lavina, ire tuenira, en hop. Ire avei na tromira ehe amao. Ire ahuhui in en tumatura, ina taroi nai atua. Ire to papa brono la nana tui. Tu taut na Yesu ta oona ini atua. Ire to momoko ire to woke ana ehe la vue ta mamaha. Nunua nawul rua tuma rapat. Tau taroi tu am valui vaalo. I tau ta avei vahkoi iniko en. Yesu ohuhui in tu nana tautu were ire tahtaroi tu tautu wun. Ite tahtaroi tu tautu ta avei en na vue vahkoi hita. Yesu o werei na ulul hari o ehe, huri tautu ehe. O alio la hala o ehe. Tu tautu papalio tobiti ire to tsuri pleen no mat lao au la valuna hala. Tautu ehe ina woro no. Obe no ile I tautu kenie la valuna hala. Tautu kenie o oche no vil ore tu malelene macha. No ureha la nana tonki no levano la vanua ehe. Were ire tawoile mamaha ini. No woli tautu ina vanua kenie awo hab mamaha inen. Awo vantikel naran were tautu kenie awo rone mau. Yesu taroi were ite tah tuen tu tautu ta aputu ini tu hab au. Tu tautu ina woro ta nono. Latu ure ta nono vano. Nunua na wultolu. Yesu tai huinau. Tu taleb muna Yesu ire ta hul plaplai. Tu atua ta atai. Tu atua ta hio. Ire tar ona ini I setan. Vei tunie ire tahe alta u Yesu na. Tu tautu na Yesu ire tar ona ini tamati. Ite tato matau inira. Tato chob hibo ihira. Imol Yesu o huia luiei I setan. Tu tahar ai lolo I Yesu ire ta lap plaplai. Tu hab au wun. Ta vilvilira I setan. Ihtamat. Yesu o tai huinau. Ina vau orete. Ihira tamat keire. Were ite touhi inie. Nunua na wuldol tuma ehe. Kolo plaplai tu tamat. Larano ehe, I tauto ehe, tu tamat to beta were ihina. Tu ahtali roi tu chen, todo pinihi kawit teten wah in, huri tu tamat ta to lalolono to aurapat. Yesu o tui aura ihira tu tamat keire ta to tautu kenie. Tu tamat tarone na luei Yesu ire to halplai. Taut kenie no turha no vana were ihira tu valuina na habau Yesu avei ihina. Yesu o kolo plaplai tu tamat ta apuele kenie ihira tu tautu tawere muna. Valui va alo nai atua roi tu tamat
ire to papa brono ihina. Niko ta levi Yesu la maurim tu tamat wahkoi to porpor en na maurim. Pe iniko kah tromie iniko inai atua. Tamat wahkoi o tro tehe te tonono la maurim. Niko kah kolere tu tamat keire. Kauhi Yesu niena no tai huinau. Ne pinih kolo plaplai tu tamat tabana matapunu. Uhitu waluim ta levi Yesu la maurira tabe momok ihim. Laran kapapa brono ihi Yesu nie na pinih hab iniko. Ivalu alo nai atua ato pinih bei pahkoi iniko. Nunua nawul tol tumarua. Tep tepuhi. Isedan pa homatao no tepuhi o. No hioira endru tautu nai atua. Nie no taroi were nei vei churira tato alta ui moli Yesu. Isedan o taroi na tui hioira tu matui atua roi tu hava au ta ata anono o puele tu manei tu ruru tapaka tranu ta aura tu bue ta abahkoi ina paukabera. Nie no taroe na veita were ite trom ta atina in tu hava au keire roi tu bue keire ta pinihi veita ta rone mau hop. Pe sedan I tautu ta hio o ehe. Nie no taroe na hioita ina veita were ite por en na tauta vano ihi atua. Uhi atua niena na tuenita ita har were tro la teptepuhi. Tom aura in na moli nie na kalta una. Nunua na wultol tumatolu. Were ito vei te habahkoi. O toma puele I tauro ta levie mu Yesu la maurina no vei te habahkoi. Yesu were na ulul har kenie. Iulwo tautru o ehe o la churu na vanuai tamana. No vano la woro o ehe ta to paravu ina tonono. No to au la woro tunie no vei na haba au o tawere o to tata olo. No vanun ai tu manei nai tamana. Laran ina na to au a naran ta aura o tikelira. La woro tunie o tro tehe te an. Nanana manei o hori na matloi o eti. La tauna no ilebule nie no vekule ihi atua. Roi no vekule ihi tamana. No turha no mulavano la vanuai tamana. No talkupa trowah in tu hava au nie na vawau otomau. Pe itamana o pihen nana taro ihina. No to trom tu hava wakoi na vawau. Tamana o leb mula ini roi na lolo tse no trom oro in tu nana vekule. Were ite to vau wakoi ite tahi were plaplai tu nata vekule. Ite tahla churu tu hava koi. La tauna hapa atua atrom oro in tu nata vekule. O puele
itama kenie. La nana ulul hari. No talkupa ini matuna. Nunua nawultol tumawati. Rocho. Na hava au tu tautu nai atua ta pinih vei were ire ta rocho. Ire tah momoku matia ire tah tom aura ini atua. Ini apa nei vei na hava au o tata ola hop hop. La taroe nai atua na atua apinihi vei tautu ta rocho au rone mau. Atua o taroita iniena no urao tu hava au ta veo hita. Yesu o toa waluita ei hure na ure hita na tamata. Nei tue nita were ite to rocho. Oto mau were ite tabo vano ile tu tautu tu lavina ta woke puele tu cleva. Nunua na wultol tumalima. Laran ina mati. Na were tautu o ta were, to woto tautu o were tautu mati. Laran abo veo ite toi mat pa. Ve na hab au pa I ve mana I hita. Were ite o mati. Na tuinai atua la nana pepe marua o were talene. Were tautu ta har ai lolo o mati. Talmene o ha la tolon. O toba lui I moli Yesu. Tubunui ta har ai lolo. Ire torone bahkui in ve ire tato pinih rone bahkui horai. Ire tato mata to wah ini na mati. Atua o taro to wah inita. No ve mau inita. Lato hava au bahkui. La rone bahkui kenia o to tehte werina. Tu tautu ta ato ura lolo I Yesu. Ire tato har levi na tui tala kenie ina mauri kenie atotehe te buerina. Na pepe marua o were talene ire ke ire toi vano la woro ina rone bahkui o totehe te buerina. Iniko koi vano e via werei komati. Nunua na wuldol tuma limarabe. Na epe Yesu Kristo. Tu epete vete tu nara woke a. Woke ina matata nie no rio. Na tali nata no roro no tu haba au. Na lon pata hivau ina tui an. Tu epete to woke ana o. Urete wah puene epe o rocho o baot na epe wunwunu a rone bahkui. Atua ta halu elon o were talene tu ta har ai lolo Yesu ire wunwun tu wah puene epe ho ehenak. Ire to chur in en na church na atua. Imoli Yesu Kristo nie na patu na epe tunie. Atua ta ha elon no ura tu woke vete nara nana tautu. Ire tawabawo. Ta pele ta were en na nana tui. Ta huhu welu o. Ta urahab awo. Ta huhu o. Ta bauma o. Tu tautu were to ve o. La vanua. Ta tuenira en.
tu tautu ta nono. Were te tautu ta har ai lolo, otrovei te nana woke, na church nai atua, waitin a rone wahkoin. Tu tautu na Yesu Kristo, wun, ta he woke ana ehe. Tavo ure en, na melmelin, wano ihi atua. E tavo tuenira, ehe. Nunua nawultol tuma raverua. Tu uurai ina sukulu. Tu tahar ai lolo, ire tahve ana ehe hop. Hure na te en i atua. Ure ire tobe ana ehe, ire ta hui na tui nai atua. Ire ta mumoku i atua, e ire ta te nie, roi tu welu. Ire ta helabi tu narahawa au, werei tawo tueni ini, na woke nai atua. Yesu o werei ei, muna ihira nana tautu, ire ta trom aura, ini ei na nana mati. Pa homatau, ite taile, tu nana tautu, to an eto koko, hana ehe. Na peret kenie, ire ta en, nie huri na veira, tawo trom huri, en na epe Yesu. La rantu ni amatiau, la abrepeten. La ran ire ta koko ana ehe o, ire ta trom huri na traina, awurau, huri na vei mauri ini, tu tautu latu nara habah koi. Ite ta hve urai hana ehe o, puele kenie, huri na trom en, na mati na Yesu, avano o, la rani Yesu, awa hibe pako. Nunua nawultol tuma raptolu. Yesu nie yau hibe pako, wa arua ina. Larano ehe awo veo pa, Yesu nie yau hibe pa, ne no la tolon, opwele nie na tuitala, inie ihira nana ulwou. Nie niau hibe pa, la rantu nie tu tautu tatro te ivano. Tu tautu ta har ai lolo, ire ta matiau, muna, ire tau turha, ale ire tau haa ile. Ire ta meh maurio, ire ta har haa, wa ho ten waluira pa. Ire wun pa, to haa wa ho ten ira walui moli Yesu Kristo, la trotro. E makamuna, ire toi to walui yei, nie hop, la patuna woro. Ire ta atro ura loloro, ire toi to au muna. Makamuna i atua, ta haa elon, i ure, i hira na huhu ta huei loti. Ite toto tei la Hawaii ranpa, i moli Yesu, awa hibe wa arua ina. Pe ite ta heruai lana hopwe. E ite ta liot en inie. Iniko korere inmu, na bahote niko walui moli Yesu, were noau hibe wa arua ina tun arari. Nunua nawultol tumarapat. Love tuwanana. Tu tuenira au to love wanara ta amama ta wereo. Were ite to alta u Yesu o. Ta lume nai atua
o vokeo la loloto, o veita ta lavi wanata ta mamaha ta were. Na pepe marua o werei ihita talene tu wanai talume tapu nai atua niena taroi lolo cece tamata trom barabu ite tamamaha ihira tautu. Ite tapihen na vue ta amao. Trom ita ahibo e ite ato tai talkara vila. Yesu were talene inauna na vuna tene au. Kamiu tu tawana. Were ko to valui Yahweh. Now ai to valui ko hei. Kapini hilavi wanam tawere. Tu tawana au ta koru. Ire tato pini hilav wanara. Ire ta tara plablai ta huluira. Yesu otaroi tu nana tautu. Ire ta hilav wanara tawere. Huri kenie ho ure na melmelin ihi atua. E o tuenira tu tautu ta anono. Nunua na vulvati. Were plaplai ihira tautu ta anono. Yesu o were ihira nana tautu talene ire ta hipana werei. Inie ihira tautu ta anono. Tautu were o har ai lolo i Yesu. Yesu ibe maur inba lato habah koi. E la huhui kenie au trote hete werina. Were niko ta har en na tromim niko kah tuetuen mamaha in tu tautu ta anono. Huri na tei na tabe ta ama o kenie. Italume marua nai atua ta halui pa ipini ure ihim na talran inna tui huri na tabe ta mamaha kenie ihira tautu ta anono. La wue kenie pa tautu o tawere luibano to vetei na tui tatina nai atua ta halui e nai moli Yesu Kristo.